The Lord shall the extirp of it. Quellacta vit Dominum. Mortis pestem quam planta vit. Primus parens Dominum. Ipsa stella nunc dignetus sidera compescere. Quorum bella plebem cedunt direm mortis ulcere. Opissima stella Maria, apeste succure nobis. Audi nos Domina nam te filius, nihil negans honorat. Salva nos, Jesu, pro quibus Virgo Mater Teo.